wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo kita mulai hadiah Fatihah mateng muallif hadzal kitab, guru-guru kita mugi-mugi niki saged diparingi istiqomah, saged manfaat barokah fi din wa dunya hatta akhirah. Ala niyatina sholawat wa ala man wa salafus sholih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal hadratin nabil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa sallam wa ali baiti khususan mu'allif hadzal kitab hadratus syekh Hasyim Asy'ari Bayi Idris Kamali Bayi Fakhruddin Manan wa jami'a sadina wa mu'allimina wa jami'akum alaina wassallallahu saya maafir rahim nafa'anallahu bi'ulumi ma'amidana limadatihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walal musannifu rahimahullah ta'ala nafa'anallahu bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khamisu tawi adab kang nomor 5, adab kelima, adab kita dengan ilmu yang kita pelajari. Iku ayyubakira yento isu-isuan sapa muta'alim, yento isu-isuan sapa muta'alim lisima'il ilmi maring ngrungokaken ilmu, la siyaman apa maneh al hadisa ing ilmu hadis. Jadi kemarin sudah dijelaskan, jadi ilmu yang pertama kali harus kita pelajari adalah ilmu tentang tauhid, yang kedua adalah ilmu tentang fikih dan tentang tasawuf. Nah, sekarang beliau karena ini sudah adab kelima, nah kita ini disuruh mempelajari ilmu hadis. Ya. Wala yuhmilu lan ora ngangguraken sapa muta'alim al istighala ing ketungkul bihi kelawan ilmu hadis. Jangan sampai kita itu tidak belajar hadis, ya. Karena nggih satu kesatuan di mana ada Al-Qur'an di situ ada hadis. Wa bi ulumihi lan kelawan pira-pira ilmu hadis. Wa nazra lan ningali fi isnadi ing dalem sanate hadis. Wa ahkamihi lan pira-pira hukumi hadis. Wa fawaidihi lan pira-pira faedah hadis. Wa lughatihi lan bahasane hadis. Wa tawarikhihi lan pira-pira tarikhe hadis. Dan ilmu hadis niki ilmu yang menarik karena kompleks. Jadi di dalam ilmu hadis itu tidak hanya memperhatikan isi, bukan hanya matan, tetapi juga sanad. Ya. Jadi sing ditelok niku mboten namung apakah isinya itu baik, ya. Sehingga itu bisa dikatakan hadis, bukan hanya niku. Tetapi di situ ada ilmu jarhi wa ta'dil, ya. Jadi melihat siapa yang perawinya itu siapa. Dari siapa sampai Kanjeng Nabi. Jadi untuk sampai kepada matan, ya, isi sebuah hadis niku prosesnya panjang. Hanya ilmu hadis niku kompleks, ya, termasuk jurusan kalau di Mesir niku di Al-Azhar itu jurusan yang termasuk paling ngeri itu jurusan hadis karena memang sulit. Sulitnya itu karena menghafal niku, ya. Yang dihafal bukan hanya isinya. Kalau Al-Qur'an itu kan isi selesai, sudah finish lah. Ya, tetapi kalau hadis niku prosesnya niku panjang. Lah saking pentingnya hadis niku sampai Mbah Hasyim Asy'ari memasukkan di adab kelima ketika kita mau belajar ilmu itu ilmu hadis. Karena saking pentingnya dan tidak mudah. Wa ya'tani lan nemen-nemeni sapa muta'alim awalan ing dalam kawitane bi Shahihil Bukhari kelawan kitab Sahih Bukhari. Nah, di dalam ilmu hadis kategori tertinggi niku nggih Sahih Imam Bukhari. Muslim lan Sahih Imam Muslim.
Lemma baqiyatil kutubi nuli sekerine pira-pira kitab al usuli kang pokok al mu'tamadati kang den gawe tetanggenan fi hadzal sya'ni ing dalem ikilah tingkah. Jadi kategorinya adalah kitabnya Imam Bukhari, Imam Muslim, ya. Dan ini keduanya beliau ini bukan orang Arab loh. Maksudnya bukan Arab itu bukan, keduanya itu bukan orang Arab asli. Imam Bukhari itu kan dari Bukhara. Bukhara niku sakniki Uzbekistan. Uzbekistan itu Rusia. Ya, dulu masuk Uni Soviet. Imam Muslim itu An-Naisaburi. Sekarang kalau nggak salah Iran. Ya, bukan orang Arab. Jadi banyak ilmuwan Muslim itu yang bukan orang Arab asli gitu. Terus Alfiyah ini kan orang Spanyol kan, ya, Andalus itu kan negara bagian Spanyol saat ini, orang Eropa dan banyak. Ya. Indonesia kan Syekh Yasin Al-Fadani itu kan ahli hadis, ya. Termasuk Fahruddin itu kan muridnya Syekh Yasin Al-Fadani, Padang, Sumatera Barat. Beliau itu terkenal dengan julukan Musnid ad-Dunya. Jadi sanad-sanad hadis. Jadi sampai sampai Kanjeng Nabi itu untuk zaman abad ini itu Syekh Yasin Al-Fadani, beliau sudah almarhum. Ya. Banyak kiai-kiai sepuh Indonesia termasuk kalau di Mesir niku ya Syekh Ali Jum'ah niku. Itu beliau sanadnya itu ngambilnya ke Syekh Yasin dan itu tiang Padang. Ya. Ya, salah satu hal yang unik di beliau itu ngaji itu sambil nyisa, ya. Padahal ngaji teng Mekah niku zaman sakmonten tasik Wahabi dereng wonten, ya. Masih dulu zaman-zaman 50-60-an lah, ya. Itu Syekh Yasin Al-Fadani. Summa baqiyatil kutubi nuli sekarine pira-pira kitab al-usuli kang pokok al-mu'tamadati fi hadzal sya'ni kal Muwatta Imam Malik kaya kitab Muwatta Imam Malik. Jadi kitab Muwatta, nah Imam Syafi'i niku hafal kitab Muwatta niku hafal. Karena Imam Malik niku gurune Imam Syafi'i, ya, mazhab Maliki niku. Wa Sunan Abi Dawud lan kitab Sunan Abi Dawud, wa Nasa'i lan kitab Sunan An-Nasa'i. Wa Ibnu Majah lan kitab Sunan Ibnu Majah, wa Jami'at Tirmidzi lan kitab Jami'at Tirmidzi. Lah niki sering kitab-kitab niki dinamakan sebagai Kutubus Sittah, ya. Jadi Kutubus Sittah itu adalah 6 kitab hadis paling diakui di dunia untuk keilmuan hadis. Jadi ketika berbicara ilmu hadis nggih kitab 6 niki Sahih Imam Bukhari, Sahih Imam Muslim, Muwatta Imam Malik, Sunan Abi Dawud, Sunan An-Nasa'i, Sunan Ibnu Majah, Sunan At-Tirmidzi. Lah niki tambahane kitab Muwatta Imam Malik. Ya, ada 6, 7, yes. Iki sak paket lah niki. Wala yang bagi lan saekjo. Kayak niki kitabku gede-gede sedanten niki. Lah zaman riyen niki kitab cilik. Ya, karena tiang zaman riyen kan luar biasa. Wala yang bagilan ora saekjo apa ayak tasira yen to ngringkes sapa muta'alim alama ing atase perkara huwa kang utawi ma iku akal luwih sithik ming dalika saking mengkono-mengkono mazkur. Ya. Wa ni'malan iku sak bagus-baguse apa al-mu'inu kitab kang nulungi lil faqih maring ahli fikih kitab Sunan Al-Kubra utawi kitab Sunan Al-Kubra. Li Abi Bakar Al-Baihaqi keduwene Syekh Abu Bakar Al-Baihaqi. Ya. Ini kitab-kitab gede-gede. Jadi zaman riyen nyebutne kitab-kitab ngeten iki wis biasa. Zaman saiki kan Fathul Qorib gak lancar. Ya. Padahal zaman dulu niki cara pegangan wajib seorang santri nggih kitab-kitab niki. Ya, pegangan wajib. Zamane Mbah Hasyim Asy'ari, ya. Padahal durung ono saat, ya 100 tahun lah. Zamane Mbah Hasyim sampai sekarang itu kan sekitar 100 tahun dan generasinya sudah jauh secara kualitas. Ya dhewe ngoco tengah dhewe-dhewe. Berarti kualitasnya santri dhisik kali sakniki waduh berarti. Ya ini ngali niki.
Fa innal hadisa mongko sak temene ilmu hadis iku ahadu janahil ilmi, salah suwijine suwi lorone ilmu bisyariati kelawan syariat. Wal mubayyinu lan kang jelasaken likasirin maring perkara kang akeh minal janahi sangking suwiwi al akhari kang weneh wa huwa utawi janahil akhari ku Al-Qur'anu Al-Qur'an. Karena ketika kita berbicara syariat ya, maka kita tidak bisa terlepas berbicara tentang Al-Quran dan tentang hadis. Ketika kita berbicara hadis, maka kitab-kitab ini tadi adalah pegangan wajib ya. Jadi ini kita pegang tipis kabeh. Ya. Qala dawuh sinten imamuna imam kita Asy-Syafi'i, Imam Sayyidina Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Man utawi sapane wong iku nazara ningali sapa man fil hadis ing dalem hadis kawiyat mengko kuat apa hujjatu hujaiman. Dadi dawuhe Imam Syafi'i sing sapa wonge berpegang pada hadis maka hujahnya pasti kuat. Karena hadisnya kan bukan hanya qaul kan, bukan hanya qauliyah, tetapi di situ ada hadis yang sifatnya fi'liyah, tindak lampai Kanjeng Nabi, dan ada yang namanya takririyah, ketetapannya Kanjeng Nabi. Dan Al-Quran itu banyak penjelasan tentang hadis. Makanya man nazara fil hadis qawiyat hujjatu. Barang siapa yang di situ kok hafal hadis, ngerti hadis, niku hujahnya mesti kuat. Nah, makanya Imam Syafi'i setelah hafal Al-Quran, kitab Muwatta niku beliau hafalkan. Muwatta niku wandel. Ya. Tapi Imam Malik, nah itu isinya hadis-hadis pilihan. Hadisnya kuwatah ya, ngawonan. Wasadisu tawi adab kang nomor 6. Iki tambah mendur tambah abot. Utawi adab kang nomor 6 iku idza syaraha ari kalane njelasaken sapa muta'allim mahfuzatahu ing hafalane muta'allim al mukhtasarati kang den ringkes. Wa dhabatalan melanggeri sapa muta'allim ing perkara fiha ing dalem mahfuzat minal iskalati sanging pira-pira perkara kang angel wal fawaidi lan pira-pira faedah al muhimmati kang penting ing takola mongko pindah sapa muta'allim ila bahsil mabsutati maring bahas kitab kang den jembaraken ma'al mutalaati sartane ningali ada imati kang langgeng wa ta'liqi malan gantungaken perkara ya muru kang liwat sapa muta'allim bi kelawan ma au yasma'uhu tawa ngrungu sapa muta'allim ing ma minal fawaidi sanging pira-pira faedah an-nafisati kang indah wal masail lan pira-pira permasalahan ad-daqiqati kang lembut wal furu'i lan pira-pira cabang al-gharibati kang adi yang indah, gharib. Wajallala wahalalan ngudari wahallil muskilati lan ngudari pira-pira perkara kang angel. Wal furuqi lan bedaaken baina ahkamin ing dalem antarane pira-pira hukum mutasyabihatin kang serupa. Min jami'i anwa'il ulumi saking sekabehane pira-pira wernane ilmu. Ya. Jadi setelah ya ini kan tingkatan selanjutnya. Setelah mulai paham ilmu-ilmu niku wau sing disebut nih ilmu hadis, ilmu fikih. Lah, jadi apa? Setiap pemahaman yang murid muta'allim, thalib lakukan niku ada hujahnya di kitab-kitab besar. Mabsutat itu kan kitab-kitab gede kan. Ya. Jika berbicara tafsir ya tafsir yang mu'tabar, berbicara hadis. Jadi sedanten itu ya harus ada hujahnya. Artinya apa? Tidak pernah bosan untuk selalu belajar. Ya. Jadi belajar terus. Ya. Ini kualitas santri zamane Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Jadi
setiap keilmuan ya, keilmuan yang dia miliki niku masing-masing ilmu niku nggak ada referensi dari kitab-kitab besar ya. Dan itu sampai mengetahui sampai sisi yang terdalam. Angel niki ya. Wal takun lan becik ana apa himmatuhu cita-citane muta'allim fi talabil ilmi ing dalem golek ilmu iku aliyatan luhur. Jadi memiliki cita-cita yang tinggi dalam mencari ilmu, tidak pernah menyerah, tidak pernah merasa cukup. Fala yaktafi mongko orang ngalap cukup sapa muta'allim biqalilil ilmi kelawan sidike ilmu ma'a imkani kasirihi sartane kongange akeh ilmu. Jadi logika yang dipakai adalah kalau bisa mencari ilmu yang banyak, kenapa mencari ilmu yang sedikit? Jadi logikanya bukan malah dibalik, alah sidik aja cukup, bukan seperti itu. Tetapi fala yaktafi biqalilil ilmi ma'a imkani kasiri. Lah iso ngaji sak oke-oke nyapa kok ngajine sidik itu. Ya. Kalau bisa mengkaji kitab sebanyak-banyaknya, kenapa hanya satu kitab? Nah, jadi selama masih ada waktu, ada kesempatan, wis pokok ngaji terus. Ya. Karena apa? Karena kesempatan tidak datang dua kali. Ya. Nah. Wala yakna'ulan ora nerima sapa muta'allimin irsil anbiya'i saking warisane para nabi biasirin kelawan sithik. Ya. Jadi selalu tidak terima ketika hanya memiliki ilmu yang sedikit. Ya. Karena warisannya Kanjeng Nabi itu kan Al-Quran, hadis, dan itu isinya ilmu semua. Ya. Sampai akhirnya lahir ilmu fikih, ya, lahir ilmu macam-macam lah. Dan itu kan ilmu sedanten. Ya, karena Kanjeng Nabi ini la yuwarisu dinaron wala dirhaman. Beliau itu tidak mewarisi kita tanah, tidak mewarisi kita uang, tapi beliau yang diwariskan itu ya ilmu-ilmu ini, ya termasuk sing ada ngaji ini kan warisannya Mbah Yasim Asy'ari. Ya. Maka apa? Kalau bisa belajar lebih banyak, kenapa belajar lebih sedikit kan? Wala yu'akhirolan orang ngakhiraken sapa muta'allim tahsila faidatin ing ngasilaken faedah amakana kang kongang sapa muta'allim minha sangking faedah. Jadi pokok kudu gak terima terus lah. Jadi kudu belajar terus. Iso ra iso kudu panggah belajar. Ya. Fa inna li ta'khiri mongko sak temene iku keduwene ngakhiraken afatun utai pira-pira bahaya. Karena ketika waktu kita sudah lewat, kita nggak mau belajar, ya sudah, yang ada adalah penyesalan. Ya. Wali annahu lan krana sak temene muta'allim iku idza hassalaha ari kalane ngasilaken sapa muta'allim ing faedah fi zamanil hadiring dalam zaman kang hadir hassala mongko ngasilaken sapa muta'allim fisani ing dalam zaman kang nomor loro ghairaha ing sak liyane faedah. Karena ketika kita sudah mempelajari sesuatu, pasti nanti kita tertarik untuk mempelajari hal-hal yang lain. Tetapi kalau kita selalu menunda dan menunda, ya akhirnya ya guru belajarnya kuwi ya gitu loh. Nggak berkembang sama sekali, ya. Tapi ketika kita ini sudah mempelajari A, maka kita akan pelajari B, akan pelajari C, akan pelajari D. Tapi kalau kita tidak pernah memulai, ya panggah A, ya. Selalu akan mulai A, selalu akan mulai A. Jadi akhirnya no, gak teko-teko nggone, ya. Nah, jadi selalu mengupgrade diri, ya. Wayak tani mulan ngalap sapa muta'allim waqta firaghihi ing waktu nganggure muta'allim. Ya. Setiap kita punya waktu yang sama 24 jam. Tinggal siapa yang bisa memanfaatkan waktu itu, ya. Wa nasyatihi lan trengginase muta'allim wa zamana afiyatihi lan waktu warase muta'allim, ya. Menggunakan waktu luang, ya, mumpung enom, terus mumpung masih sehat, karena kalau sudah sakit ya sudah gak iso. Wa syarha sababihi lan kawitane waktu mudane muta'allim, mumpung masih muda.
qabla urudil mawani'i ing dalem sadurunge anyar tekone perkara kang nyegah, mumpung belum ada sesuatu yang di situ menghalangi kita untuk belajar, ya. Urusan bojo, ya, kan belum ada. Urusan anak, ya. Urusan masyarakat, ya. Ketika menjadi pejabat kan urusannya wis masyarakat. Ape ngaji, ya, kon misalnya ning masyarakat kon ngimami tahlil ning kono, akhirnya gak sido ngaji. Ya, ape ngaji kon dadi mudin, akhirnya gak sido ngaji. Lah kita kan belum ada hal seperti itu. Musuh kita itu terbesar cuma satu, malas ikut tok. Ya. Yang lain itu hampir tidak ada. Wal yahdhar lan wedya sapa muta'allim min nazri nafsihi saking ningali awak dhewe ne muta'allim bi ainil kamali kelawan peningal sempurna. Jangan sampai kita itu merasa pinter, ya. Karena seseorang yang sudah merasa pintar, maka dia pada derajat kebodohan yang sebenarnya, ya. Jadi wal yahdzar min nazri nafsihi bi ainil kamal. Aja sampai awake dhewe niku ngerasa wis cukup lah aku. Alah aku ulia wis cukup. Lah itu berarti apa? Itu berarti derajat kebodohan sedang dimulai, ya. Karena orang itu nggih menjadi bodoh yang sebenarnya ketika merasa pintar. Ya itu, kebodohan yang sebenarnya itu ya ketika merasa pintar. Karena pintu untuk belajar itu dia tutup sendiri. Ya. Wal istighna ilan semugi hanil masyayikhi saking pira-pira guru, merasa tidak butuh guru. Ya. Jadi apa? Seneng karo otodidak, ya, belajar dhewe. Itu bahaya. Ya. Karena dengan lafadz yang sama maknanya bisa berbeda. Nah, contohnya apa? Contoh dalam bahasa Arab. Habbatus sauda tahu jinten nireng itu kan. Habbatus sauda dawaun likul lida. Habbatus sauda kan ada sebuah makalah, nggak tahu itu hadis atau kaulnya ulama. Ya, ada yang mengatakan hadis nih. Jadi habbatus sauda, ya, dawaun likul lida. Habbatus sauda itu adalah obat untuk segala macam penyakit. Dan dilalah dhek pas maca ning kitab, ya. Ya, bae niku kelebihan titik siji. Ya. Akhirnya kan macane kan hayatus sauda dawaun likul lida. Artinya malah beda, bukan lagi apa sauda, ular hitam, ya. Jadi ular hitam itu obat segala macam penyakit. Akhirnya apa dhek praktek sing dikeke dudu apa sauda. Ula ireng kuwi, ya, ula ireng kuwi dikekne ning wong-wong, akhirnya pasiennya bukan malah sembuh tapi malah mati kan itu. Nah itu kan anekdot, ya. Anekdot krana apa? Dhek iku belajar teko kitab. Ini namanya kitab kan wong kitab ku sing nulis menungso, entah itu tulisan tangan ataupun komputer kan. Yang namanya itu kan pasti ada mbuh ning kono apa jenenge tae kurang titik. Nah, itu kan kalau dalam bahasa Arab, ya, sedikit saja itu kan sudah berubah maknanya gitu. Bahasa Arab itu kan beda titik, beda koma, ya, beda itu kan sudah berbeda artinya. Makanya apa? Ya, wal yahdhar. Jadi dawuh Mbah Hasyim Asy'ari aja sampai awake dhewe niku belajar gak lewat guru, ya. Walaupun kita senang membaca, mau membaca, mencari informasi dari mana-mana, tetapi aja sampai gak nggawe guru, ya. Ya. Karena bahaya, ya. Yes, ibaratnya anekdote niku wa ya habbatus sauda dilalah titike ketambahan dari hayatus sauda. Padahal kan racun itu. Fa inna dzalika mangko sak temene mengkono-mengkono, ya, nazri nafsihi, ya. Ketika kita merasa pinter, gak butuh karo guru, pengine mlaku dhewe, iku ainul jahli kahanane bodoh wal humkilan kumrung, ya. Itulah kebodohan yang sebenarnya. Bahkan bukan hanya jahli di sini. Beliau memakai kata humkun. Humkun itu orang yang bodoh tapi tidak merasa bodoh. Jadi orang bodoh tapi ngerasa pinter. Nah, ini kan gak iso diomongi lek wis ngoten. Ya. Orang kalau bodoh, merasa dirinya bodoh, itu masih bisa diajak untuk belajar. Tapi kalau orang bodoh
merasa dirinya pintar, itu namanya humkun, ya. Atau hoba. Jadi hoba itu wis gak iso diomongi mboten saged. Pintu itu tertutup, ya. Nah niku naudzubillah min dzalik. Waqat qala lan dawuh sinten sayyidu tabi'in, gustine para tabi'in, nyatane Sa'id bin Jubair, Sayyidina Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu. La yazalu ora mari-mari sapa rajulu wong lanang iku aliman, dadi wong alim. Mata allama selagine gelem belajar sapa rajul. Jadi seseorang itu akan menjadi orang alim selama dia itu masih terus belajar. Fa idza taraka mongkari kalane ninggalaken sapa rajul at-ta'alluma ing belajar, wa dhanna lan nyono annahu sak temene rajul iku qad istagna temen semugih sapa rajul, fa huwa mongko utawi rajul iku ajhaluma luweh bodho-bodhone. Iku ajhaluma yakunu luweh bodho-bodhone oleh tinemu sapa rajul. Ketika dia tidak mau belajar lagi dan merasa cukup dan menganggap dia itu sudah pinter, maka itu dinamakan ajhalu ma yakunu. Ya kuwi bodoh sing sak benere iki ngono kuwi. Jadi seseorang akan dianggap orang alim selama masih belajar. Ketika sudah tidak mau lagi belajar, tidak mau mengupgrade diri, merasa cukup dengan keilmuan yang dia miliki, itulah ajhalu ma yakunu. Itulah kebodohan yang sebenarnya. Dan iku dawe Sayyidina Sa'id bin Jubair. Wasabi'u tawi adab kang nomor 7. Tawi adab kang nomor 7 iku ayal zama yen to netepi sapa muta'allim. Halaqata syaikhihi ing kalangane gurune muta'allim. Fit tadrisi ing dalem aweh pelajaran. Wal iqra'i lan macaaken. Idza amkana arikalane kongang, hari kalane memungkinkan opo ayal zama. Jadi istiqomah, ya. Ketika kita itu punya syekh, punya seorang guru, ya sudah istiqomah di situ. Ya. Fa innahu mongko sak temene ayal zama iku la yazidu ora nambahi opo ayal zama ing muta'allim illa khairon kecuali kebaikan. Wa tahsilan lan ngasilaken ilmu, wa adaban lan adab, wa tafdilan lan keutamaan. Ya. Makanya kan teng alalan itu kan watuliz zaman, ya. Jadi waktu yang panjang. Jadi mencari ilmu itu bukan hanya 1 hari 2 hari, tapi membutuhkan tulus zaman. Karena yang dipelajari itu bukan hanya keilmuannya, tapi kebaikan dari guru kita, adabnya, kabeh itu dipelajari. Ya, makanya ayal zama halaqata syaikhihi. Jadi benar-benar yang dibutuhkan itu istiqomahnya. Makanya sampai ada istilah al-istiqomatu khairun min alfi karomah. Jadi karomah, padahal 1 karomah itu kan sudah luar biasa. Karomah wali siji itu kan wis luar biasa. Tapi di situ disebutkan ketika kita bisa istiqomah itu lebih baik daripada 1000 karomah. Berarti kan menunjukkan istiqomah itu perkara yang tidak mudah. Gitu. Ya. Konsisten. Ya. Konsisten itu kan berarti luar biasa. Wa yajtahidu lan nemen-nemeni sapa muta'allim ala muadzabati khidmatihi ing atase ngelanggengaken ngeladeni syekh. Jadi selalu berusaha khidmah teng guru. Ya. Wal musara'ati lan age-age ilaiha maring khidmah. Ya. Fa inna dzalika mengko sak temene mengkono-mengkono wajitahidu iku yaksibuhu ngasilaken apa zalik ing muta'alim syarafan ing kemuliaan. Dadi lek dhewe kepengin mulya derajate niku harus nambahi khidmah teng guru. Guru-gurune awake dhewe niku yang pernah mengajarkan sesuatu ilmu ke kita, ya niku khidmah ditambahi. Wa tabjilan lan penghormatane, wala yaqtasiru lan orang ringkes sapa muta'allim fil halaqati ing dalem halaqah, ya majelis ilmu, ala sima'i darsi ing atase ngrungokaken pelajaran syekh faqat haliblokoh idza amkanahu. Hari kalane memungkinkan apa
wala yaktasiru ing muta'alim. Jadi bukan hanya fokus transfer ilmu tok, tetapi harus diselingi dengan khidmah, ya. Ya, khidmah terhadap beliau. Bal ya'tani balik memperhatikan sapa muta'alim bisa iridurusi lawan sekerine piro-piro pelajaran al-masyruhati kang den jelasaken dobeton kelawan melanggeri wa ta'liqan lan gantungaken. Ini tamala lamun kuat nanggung apa dzihnuhu akale muta'alim zalika ing mengkono-mengkono ya'tani. Wa yusyariku lan nyekutoni sapa muta'alim ashabaha ing wong kang duweni ad-durus al-masyruhah hatta ka'anna kulla darsin sehingga kaya-kaya sak temene saben-saben pelajaran iku lahu keduweni muta'alim. Jadi apa? Pelajari semua yang dimiliki oleh seorang syekh. Ya. Jadi jenengan kok nggak ada guru, sampean tahu guru jenengan tuh ahli dalam bidang ini. Ya itu pelajari semua. Jadi lek urung menyerap semua keilmuan yang beliau miliki gak entuk boyong. Ya. Nah, ini adab ketujuh. Ya. Jadi ayal zama halakota syekhihi. Bahkan di Al-Azhar itu, teng Mesir itu ada sampai satu istilah, kalau belum lebih pintar dari saya, gak tak lulus nih. Itu sampai ada istilah seperti itu. Ketika masuk, ya semua boleh masuk. Tapi ketika mau lulus, tunggu dulu. Ya, jadi kudu luwih pinter teko kiai ini. Nah, jadi semua ilmu itu diserap. Ya. Ya. Tuh. Nah, ini termasuk adab ketujuh. Jadi mah mendur tambah abot ya. Tambah keren lah. Berarti lek ningali niki bener ae lek santri ini Mbah Hasyim Asy'ari niku wong hebat. Lah beliau saja prinsipnya seperti ini gitu. Jadi kabeh ilmune niku diparing nih teng santri ini. Makanya santri ini geng-geng sedanten beliau niku. Fa in ajaza mongko lamun apa sapa muta'alim andabti jami'iha. Bahasane jami'iha lho niki. Ya, melanggeri sekabehane durus sampai bisa download kabeh ilmune gurune ya. Kayak download-e teng otak lho niki, teng ati. Lek download teng flash disk no enak. Sak jam 2 jam mari. Lah niki dilebokne uteke dhewe, diamalne, dilebokne teng ati, diamalne seumur hidup. Gak gampang. Falyatani mongko memperhatikan sapa muta'alim bil ahammi kelawan perkara kang paling penting. Nah, ketika kemampuan kita terbatas, ya maka prioritasnya di situ adalah sing penting nomor 1 adab. Ya. Adab, terus keilmuan yang kemarin niku tauhid, fikih kalih tasawuf. Ya. Fa'al ahammi nuli kang luwih penting minha sangking ad-durus. Wayam bagilan saikja apa ayat tadzakara yen to muzakarah ya ngiling-ngiling sapa atalabatu pira-pira murid maing perkara wako akang tumiba apa ma fi majelis syekh ing dalam majelis syekh nyatane ma minal fawaidi pira-pira faedah waddawa bitilan pira-pira pelanggaran wal qawaidilan pira-pira kaidah wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono fawaid. Wa ayyu aidalan yen to baleni sapa muta'allim kalam syekhi ing sapa talabah kalam syekhi ing kalam syekh fima ing dalam perkara bainahum ing dalam antarane talabah ya. Nanti ucapan-ucapan beliau niku dicatat ya. Karena apa? Ya karena mesti seorang syekh itu kan ucapannya penuh hikmah ya, mesti ada ilmu yang tersembunyi di situ. Fa innalil mudzakarati mangko sak temene iku keduwene ngiling-ngiling mudzakarah naf'an ana manfaat aziman kang agung. Qala dawu sinten Al-Khatib Al-Baghdadi, Syekh Khatib Al-Baghdadi. Wa afdhalul mudzakarati utawi utamane mudzakarah ngiling-ngiling iku mudzakaratul laili ngiling-ngiling ing dalam waktu bengi. Dan waktu terbaik untuk ya
mengingat apa yang sudah disampaikan oleh seorang guru niku nggih malam hari kados ngeten iki. Waqat kana lan temen ana sapa jamaatun jamaah minas salafi saking ulama salaf. Iku yabdauna ngawiti sapa jamaah fil mudzakarati ing dalem ngiling-ngiling ilmu minal isya'i saking awet saking wektu isya. Warubbama lam yakumu mongko terkadang ora jumeneng, ora ngadeg sapa jamaah hatta yasma'u sehingga ngrungokaken sapa jamaah adzan subhi ing adzan subuh. Wah. Jadi kualitas orang dulu niki ya. Jadi mulai mudhuk isya, jamaah isya. Lah niku belajar niku mandeke niku sampai adzan subuh. Wah, luar biasa. Nah, dhewe wis kena gawe apa-apa, iso ngopi, iso cangkruk, iso rasan-rasan barang nih. Lek ulama salaf riyen ya belajar niku sekali belajar marisak sampai subuh. Wah, insyaallah. Fa idza lam yajid mongko ari kalane ora nemu sapa muta'alliman ing wong yuzakiru kang kena den yudakaru kang kena den ajak belajar sapa muta'allim. Kalau tidak menemukan teman untuk diajak belajar bersama ngaji bareng, zakara mongko mudzakarah mongko ngiling-iling sapa muta'allim nafsu ing awak dhewe muta'allim binafsi kelawan awak dhewe muta'allim. Nek duwe kanca ya belajar dhewe ya. Jadi sudah tidak peduli ada teman atau tidak, panggah belajar. Wa karrolan bulan baleni sapa muta'allim makna ing artine perkara sami'ahu kang ngrungu sapa muta'allim ing ma. Jadi benar-benar diulang, sing boten paham tetap diulang sampai akhirnya menemukan kefahaman. Walafadhilan nglafataken sapa muta'allim ing ma ala qalbi ing atase atine muta'allim. Li'alika supaya gumantung apa zalika mengkono-mengkono makna ala khotirihi ing atase atine muta'allim. Jadi sampai benar-benar rasikhun fil qalbi. Jadi cara ilmu niku benar-benar mancep teng ati ya. Jadi bukan hanya masuk telinga kanan keluar telinga kiri. Tapi apa? Faham dan bisa menjelaskan. Ya. Jadi ilmune niku benar-benar ilmu sing rasikh. Rasikh niku wis cara ibaratnya napa? Atine niku wis kaya tato kan. Jadi ilmune wis ra iso ilang. Nah, niku belajar yang sebenarnya. Jadi mancep teng akal, mancep teng ati. Warasikhuna fil ilmi lek teng Al-Qur'an niku. Nah, itu orang-orang yang di situ secara keilmuan itu benar-benar ilmunya itu tersimpan di dalam hatinya ya. Fa inna tikraral makna mengko sak temene bolan-balani makna alal qalbi ing atase ati ku katikraril lafzi kaya bolan-balani lafat alal lisani ing atase lisan ya. Sawaun hale padha bisawain kelawan padha. Waqala lan sithik apa ayufliha yen to bejo sapa man wong iktasara kang ringkes sapa man ala tafakkuri ing atase tafakkur berpikir wa ta'aqquli lan angen-angen bi hadratis syekhi kelawan sandingi guru khosatan hale tertentu. Sumayat ruku nuli ninggalaken sapa man ing tafakkur wa yakumulan jumeneng sapa man wala yu'awiduhu lan orang biasa akan sapa man ing tafakkur. Ya, jadi intinya nomor 7 niki ya intine aja sampai mandek oleh belajar ngoten. Ya. Pokok panggah belajar mon. Jadi teng pundi mon masih awake dhewe wis boyong ya, sampean pun boyong aja sampai mandek mboten ngaji. Dadi ngaji niku seumur hidup ya. Minimal seminggu sepisan ya. Karena ketika kita sudah tidak mengaji lagi, saka ono ngajine blas, isine gur donya tok dhewe kan ya. Sesuk ning sawah utawa esuk golek duit sampai sore bengi turu, sesuk ngono mosok apa sampai mati gur kowe ngono tok uripe kan.
kan nggak ada seninya sama sekali. Padahal menungso kan diarani menungso lek gelem ngaji kan. Ya. Manusia kita ini dinamakan manusia kan karena ada akal. Nah kalau akal tidak pernah kita pakai, ya apa bedanya kita dengan hewan kan gitu. Ya. Jadi ben gak dunyo tok sing diuprek-uprekne. Ya. Jadi ada sekian persen di kehidupan kita itu yang isinya itu akhirat, investasi lah. Ada yang ngaji kan buat investasi kita. Ya. Sehingga ada yang mengingatkan. Sehingga apa yang kita lakukan setiap harinya niku ya seenggak-enggak ini kok gak gur aktivitas-aktivitas yang duniawi tok lah. Ya. Ya. Nah ini berlaku sampai kapanpun. Ya, ini bukan hanya untuk santri nih, masing-masing kita. Ketika nanti sudah pulang di masyarakat, paling enggak ono ngaji nih lah setiap. Ya, minimal lek dawuh Mbah Yai almarhum Mbah Maimun niku minimal niku ngajari arek alif ba ta ra ketang arek sitok, ra ketang anake dhewe. Ya. Jadi ojo sampai awake dhewe niku gak ngaji blas ya seumur hidup kita niku. Nah, karena yo sangune awake dhewe wong awake dhewe iki urip kan mampir ngombe lek bahasane tiyang riyen kan. Sangune awake dhewe uripe awake dhewe teng donya niku sak suwi-suwine iku sik suwi teng akhirat. Sementara di akhirat itu kan abadal abadi, selama-lamanya. Wong iki lho ning donya sak suwene dhewe paling ya swidak taun. Saiki nek corona ya entuk diskon sekian tahun lah. Ya. Corona wis virus sih wis mlebu kabeh wae. Ya, akhirnya ngurangi jatah umur. Ya. Sehingga apa? Sehingga jatah kita ini untuk investasi di akhirat kan terbatas, semakin terbatas. Sementara ini kan untuk nah ini kita gunakan sebaik-baiknya. Ya, cara menggunakannya bagaimana? Ya dengan mengupgrade nih. Ya, akhirnya kan ada yang ngerti. Oh adab itu kayak gini. Oh golek ilmu itu kayak gini. Oh kok akhirnya gini. Akhirnya. Sehingga hidup itu terarah. Ya, dan kita berusaha menjadi manusia lagi. Ya. Akhirnya dadi menungso sing sak benere gitu. Gak gur dadi hewan tok. Ya. Wasaminu wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.